Yeah. So, Lilian, so I'm going to work now. Okay, my husband. So, up to today now, I know say nothing dey inside now. Nothing dey inside. See, let me check whether you see something. You see my motor don spoil. So, see, manage this one. Go market and buy something. Make you arrange am down before I come back. Wetin be na the transport wey I go take go market be this? No, no, just use am take manage this. Manage wetin o? See, you know say Nigeria hard like this. Which one be say Nigeria hard? Bring money wey I go take. Which one be 1,000 naira? Na transport money abi wetin? Just manage. Abeg, bring money make I take cook food. Every day manage, manage. Every day your motor dey spoil. Every day your motor dey spoil. Which day your motor go ever good? Which day go good? Just manage. Which day go good? No dey touch me. Bring money make I take cook. Every time na money no money, money no dey, money no dey. Na wetin I go dey chop for this house? Which pep? I say make you bring money, bring money, bring money. If you no bring money for food, you no dey go anywhere. You go stay for this house, you no dey go anywhere. As you no dey work, no be just say you no dey work anything for this house. Okay. Make you dey here. Okay. E be like say I wan owe all those people. If you know say you wan give me money for food, you go give me 10,000 naira. Now I go take cook pot of soup for this house. If you no reach 10,000, just keep your money back. Okay, see. This one, please. This one na still transport money. Na transport money. Okay. Oga, dey go inside. No dey go anywhere. Dey go inside. I say go inside. Baby, just understand me. You don start this one again, again o. Please, na. You know say na that one dey there. She dey look at me now, eh? Sherry. Ah, okay. No meet another woman for outside. No, no, no. Jimmy, now, Shari to see. You know say na I'm coming. I'm coming now, baby. Aya, bye bye o. Have a nice day. Mwah. One five again every day. Na wetin I dey do for this house? No be 1,000, na one five. I don tire o. Wetin I go do now? I am woman I too much. Neighbor! Skyface. Neighbor! Skyface. Ah, who your husband na? That one, he don comot o. Your husband don comot? Don waka comot. Eh, only you go dey house. Only me. Who again go follow me dey? Chai! Comot. Since na, you know na stay dey early dey comot. This man. Jesus! Richard, no dey talk this thing wey you dey talk. No dey talk am. No dey tell me this thing wey you dey. How you go finish food wey I keep for you for house? No, you know say food wey I put for plate wey me and you go chop, you go chop am finish. That yesterday because of why you chop am finish? You chop finish, go carry the one wey dey for pot and keep am say I go chop am this morning. Why you dey do like that? Sorry, don't vex. No dey tell me say no, I dey vex o. I dey vex o, wait, wait, vex, vex full my body as you dey see me so. No tell me say make I no vex. You finish the whole food, make I come dey chop the house. Wetin be this one? Wetin be this one? Every day na 500, 1,000, 1,000, 1 5, 1 5. You no dey pass like, dey curse you with 500 naira. Use am buy Indomie na. Give me. Just arrange am, Indomie. Dey use am curse you. Dey use 500 take curse you for life, Richard. Sherry. Hey! Just understand me. Abeg, your shame dey shame me. I don hear. See, I go come back just now, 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 now. Better come back o. 500 go buy for me. Only one Indomie, Indomie belle full na 1,000 naira dey sell am. Na 1,000 naira. I no go put egg. You don start again. Leave me. You no go reach anything. You no go reach. See, I will come back. See your head. Poor husband. Ah, Skyface. How far na? Hey, where you dey go? I be wan go buy tea and bread o. Tea and bread. Eh, go dey catch me like this. Carry money. No carry money o. Where your husband na? Your husband don comot. Comot. Hey, don tey wey comot. Don tey o. This one go reach to buy the bread and. Where you take see money na? No mind that foolish man. Na wetin give me? Your husband give you. Hey, give me na, give me, give me. Go reach you. Go reach 500 naira. This man. The cold wey dey catch me. I be wan go buy tea and bread. No go do something. See, e don comot. Ewe. No, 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 no. No dey tell me say make you, I no wan hear that. I no wan hear that story today. Today, I no just wan hear am. No tell me say pardon. I no wan hear. Which one be say every day 500, 1,000 for this house? I no go. Just manage this thing. I no go manage. Just go come. I no go manage. Abeg. Give me first, but I no go manage this thing. Neighbor, na good evening o. Hey, neighbor, how far na? Forget neighbor. How you dey na? No be neighbor matter. This money no go reach me do anything. Make I tell you, just go find money put am o. Ah, what kind money? Neighbor, wetin dey happen na? Every day na she dey quarrel for this house. My wife no wan understand. Wetin you dey call am? Eh? You as man you be, you know as the time dey wey things busy. Things e get as e be before money dey enter man hand. But woman no understand. Eh? Help me talk to am. Every day, every day, every day, every day. See, every day. Na 1,500 this man dey give me. I try see, make you try see increase the amount wey you dey give am. Try increase the money wey you dey give am. Bros, I go try my best. Eh, try. Je vais essayer. 1,500, you no fit buy anything. 500 no fit buy anything. Dey increase the money wey you dey give am. You don do, yeah? Don do. Je viens, je viens. Where you dey go now? You dey go work? Eh, I dey go work now. I dey go work. I dey go work. I even late sef. By this time, 7 o'clock, you don late for work. Yes o. Ah, okay, I take care now. Na because of my wife, na make this na I for don dey for work since now. Buy money, come add. You don do, you don do, you don do, abeg. Please, Lilian, eh? Je reviens, tu sais. Na because of I don hear. Je reviens, je reviens, hein, copain. Je viens. Bye bye, baby, chérie. Love you. Chai! Ah, Taike. Ah, neighbor. Neighbor, where you dey go now? Neighbor, I wan go outside. Go outside. Who your husband na? No, that one. Your husband don comot? Don comot now. Eh. You wan go buy something? Yeah, but I no get money. I no get money. No get money now. Jesus! Your husband. Wetin your husband do you? You know your husband do you? Eh. That one na my husband na. He go give me money. Na him duty to dey give me money. Go wait for me, I dey come. Use am chop. Chop well, well, well. I go finish you. I dey come. Fire show me down so that the devil go stand well. So, 1,000 still remain for here. But I fit give my wife now, make e complete that money. Make I go give am, make I go give am. Ah, if not, no good. I too love this my wife. Make I rush give my wife first. But I don late for work like this, so, eh? But this 1,000, make join, she go join up that one so that she go use am take arrange soup. Better pass Indomie. Yes. No, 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 no. Neighbor. I think say you dey house, I come check, I just dey hear sound inside. Who sign be that? No worry, I dey come, I dey come. Lilian! Neighbor! Neighbor! Eh? Lilian! Neighbor! Eh? Dosia, Dosia, don't come alone no more.